אמונה איז אן קיין חכמות. אמונה איז אן קיין חכמות, ווייסט איר לבדו וואס איז אן קיין חכמות אן קיין פשעטלעך אן קיין מעשות. נאר וואס דען? עס איז דער צדיק ברענגט די וואך א מדרש, דער מדרש זאגט, ותאמר שרה אל אברהם שטייט, זי האט אים געזאגט, הנה נא הצורני ה' מלדת. הנה נא הצורני ה' מלדת, זאגט דער מדרש אויף דעם, זי האט אים געזאגט הנה נא הצורני ה' מלדת בוא נא אל שפחתי אולי יבנה ממנו, זאגט דער מדרש אמרו, זי האט געזאגט פאר אברהם אבינו, ידעת אנא מהיכן נסיבתי, איך ווייס פארוואס איך בין עקרה, ידעת אני מהיכן נסיבתי, פארוואס איך בין עקרה. לא כשם שהם היו אומרים לי, נישט פונקט ווי זיי זאגן מיר, קמיה הצריכו, אימות הצריכו, זי דארף א רפואה, דארף א קמיה, ניין ניין, אלא הנה נא הצורני השם מלדת, איך ווייס די אמת, אז די אמת איז נישט פונקט ווי זיי זאגן, קמיה הצריכו, אימות הצריכו, דארף א רפואה, ניין, נאר וואס דען, הצורני השם מלדת, ס'איז די אייבישטער, ס'איז נאר די אייבישטער. שרייבט דער שפתי צדיק אויף דעם די לשון, ער האט א לשון, זה לימוד דעת שלא לתלות בטבע, זיי נישט תולה גארנישט אין קיין טבע, רק במנהיג העולם, פארוואס? ווייל כל מה שתולה בטבע, ביסט תולה אין א טבע, איז קשה השני, ער דארף א רפואה, ער דארף א ישועה, איז עס קשה השני, איז שווער די שני. אבל אם תולה למעלה מן הטבע, זאגסטו דעם אייבערשטן, איז ברגע אחד זוכה לאור גדול, אין א מינוט קען זיך אלץ א דריי. אז דו ביסט אין טבע, אין טבע, האט זי געזאגט, ניין ניין איך לעב נישט אין קיין טבע, ס'איז נישט ווי זיי זאגן, קמיה הצריכו, אימות הצריכו, דארף א רפואה, דארף א יענץ, ניין, נאר ס'איז הננו הצורני השם, ממילא זאגט ער, כל מה שתולים בטבע, קשה השני, איז שווער די שני, אבל אם תולים למעלה מן הטבע, זוכים ברגע אחד לאור גדול, אין איין מינוט ווערט א אור. דאס איז אמונה אן קיין חכמות. אבער ווייסט אז ס'איז אלץ נאר די בורא עולם אליינט. ר' די בעל הטורים זאגט די וואך אל הארץ אשר אראך, אראך זאגט די בעל הטורים איז בגימטריא בעננים, בעננים איז 222 און אראך איז אויך 222, די פשוטע פשט איז אראך איך וועל דיר באווייזן מיט די עננים ווי צו גיין, מיט די עננים וועל איך דיר באווייזן. זאגט פשט, זאגט א מענטש פילט אמאל עננים, וואלקענעס, זיי וויסן דארטן אראך דארטן זעה איך זיך מיט דיר. דיר זעט אויס ביי עננים עפעס אזעלכע שווארצע וואלקענעס, זאלסטו וויסן אז דארטן אראך, דארטן טרעף איך זיך מיט דיר. די משה ניגש אל הערפל אשר שם אלוקים זאגט די בעל הטורים אל הערפל זאגט די בעל הטורים גימטריא אל שכינה ס'זעט דיר אויס ערפל ס'איז שכינה דארטן איז די שכינה. אז אמר שלמה, השם אמר לשכון בערפל, אז נתגלה געווארן פאר שלמה ווען ס'איז דא ערפל צו וויסן דארטן אראך דארטן זעה איך זיך מיט דיר זאגט דער אייבערשטער, אין יעדן סארטן ערפל, ווען דו שמועסט אם עסק שמים, מענטש גייט אין די הימלען, עס לערנט זיך, ס'דאווענט זיך, אלץ, אם עסק שמים שמוט, דאס איז דער אייבערשטער פון דערווייטנס, אבער הציר שאול, ווען ס'איז אין א שאול דעמאלטס אין נעקו, טרעפט זיך מיט דעם אייבערשטן פנים בפנים, אין נעקו, אזוי אראך. ווייל דאס צו וויסן זיין רבותי דער רמבן זאגט, רמבן זאגט אז נישט אין, ער זאגט אין אמונה בטחון, זאגט דער רמבן אז אברהם אבינו, פון וואס איז געווארן אברהם אבינו? האט מקיים געווען כל התורה כולה? ניין, ס'איז געווען נאך אסאך וואס האבן מקיים געווען כל התורה כולה, און דו ווייסט אפילו נישט זייער נאמען. פון וואס אברהם אבינו? וואס? איין זאך, נאר ווייל עשרה נסיונות נתנסה ועמד בכולם. דאס איז די פרשת לך לך, עשרה נסיונות נתנסה. און פארשטייט זיך, שטייט דאך אז די עיקר נסיון איז דא געווען אין אמונה, אז די אייבערשטער זאגט אים לך לך, גיי דא דארטן, א רעב, גיי דארטן, גיי צו דארטן, פרעה האט אנגעהויבן קשיות פון אלע זייטן, ער האט נישט געפרעגט קיין קשיות, די עולם האט אים אנגעהויבן צו פרעגן קשיות, ווייס איך חתם סופר זאגט, אז שטייט דארטן ואברהם כבד מאוד. במקנה בכסף ובזהב, שפעטער שטייט וילך למסעיו ווען ער איז צוריק געקומען פון מצרים, שטייט ואברהם כבד מאוד במקנה בכסף ובזהב, וילך למסעיו זאגט רשי הקדוש בחזרתו פרע הקפותיו, האט באצאלט די חובות, זאגט דער חתם סופר וואס איז א חובות, די עולם האט אים געהאלטן איין פרעגן קשיות ווי גייסטו? דער רבונו של עולם האט געהייסן גיין דארטן, גיב א קוק, ער האט געהייסן גיין, ס'איז א רעב, ווי גייסטו? דא פרעה. און אים פרעגט קשיות, בחזרתו ער איז צוריק געקומען כבד מאוד במקנה בכסף ובזהב, דארטן פארענטפערט אלע קשיות, פארענטפערט אלע קשיות, דאס איז לימוד פאר יעדן אידן, גייט אריבער אזעלכע זאכן וואס ער ווייסט נישט וואס, וואס וויל ער, ווארט ווארט ווארט, זאגט נאך ר' משה קליערס אריינגיין צו מיין אינגערמאן. ער האט זיך צעוויינט, די פעקל צרות וואס לויפט אים נאך, ער האט אזעלכע שוועריקייטן, אזעלכע צרות, האט ר' משה קליערס אים געפרעגט, דער טבריה'נער רב פרעגט אים, פארוואס אבער דערציילסטו נאר א האלבע מעשה, פרעגט ער וואס איז די צווייטע האלבע, זאגט ער סבלנות, וועסט באלד זען, באלד זען, זיין כבוד מאוד במקנה בכסף ובזהב, ווארט, ווארט וועסטו זען. האט ער געזאגט דער פני מנחם, איינער איז אריינגעגאנגען צו פני מנחם, און האט אים געזאגט, ער האט געהאט נעבעך א בן יחיד נאך לאנגע יארן, און דער בן יחיד איז אוועק, א קינד, איז געווען אזוי צוקלאפט, האט ער געפרעגט, ער איז אריינגעגאנגען צו פני מנחם, האט אים געפרעגט, וואס, איך ווייס נישט, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר, וואס וויל ער פון מיר? האט ער אים געזאגט, ווען איך בין, ענטפערט אים פני מנחם, איך בין געווען א אינגל, בין געווען אין באנק, האב איך געזען איינער קומט אריין מיט א גרויסע בוכטע פון געלט, און דער פקיד נעמט עס פון אים, פארסטעמפלט אים, פארסטעמפלט אים און נעמט אים צו די געלט, אזוי רחמנות געהאט אויף אים, פארוואס נעמט ער אים צו די געלט? איז א צווייטער איז אריין געקומען, זעה איך ווי דער פקיד נעמט אים ארויס, ער געבט אים א בוכטע פון געלט, א גרויסע בוכטע פון געלט, אה, דאס האב איך זיך געפרייט, ער געבט אים א בוכטע פון געלט, איך בין געוואקסן, האב פארשטאנען ס'איז פארקערט די יוצרות, דער ערשטער איז געווען א גרויסער גביר, וואס האט אריינגעלייגט א בוכטע פון געלט וואס גייט שטייגן יעדע חודש מיט אסאך פראצענט, ס'גייט אים שטייגן דארטן, ס'גייט געמערט ווערן דארטן מיט פראצענטן, דער צווייטער וואס דער פקיד האט אים געגעבן, ער גייט צאלן אסאך היתר עסקה געלט אויף דעם יעדן חודש, האב איך זיך דעמאלטס אויסגעלערנט אז נישט שטענדיג ווען מ'געט דיר געט מען דיר טאקע, נישט שטענדיג ווען מ'נעמט פון דיר נעמט מען פון דיר, ער האט געזאגט ער ווייסט וואס דער רבונו של עולם וויל פון דיר, ווער זאגט ער וויל פון דיר אפשר געט ער דיר? דו ווייסט נישט, מ'זעט נישט, זעסט נאר א האלבע מעשה. רבותי, דאס איז די אמון אן קיין חכמות, דאס איז ידוע אין די מדרש זאגט די וואך רבי יצחק פסח א באקאנטע מדרש, וואס אלץ רעדט ארום פון די מדרש רבי יצחק פסח האט געעפנט דעם פרשה, די פתיחה, משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה אחת דולקת, ס'פלאקערט א פאלאץ, אמר, תאמר שהבירה הזאת בלא מנהיג, וואס איז דאס אן קיין מנהיג? הציץ עליו בעל הבירה, אמר לו, אני הוא בעל הבירה. כך, לפי שהיה אברהם אבינו אומר, תאמר שאומר עזה בלא מנהיג, הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני בעל העולם. וואס טייטש הציץ עליו בעל הבירה? דער בעל הבירה זאגט אים, איך בין באלעבאס. און זייער שיין ביסטו באלעבאס, נו פארוואס פלאקערט דא? פארוואס פלאקערט דא אבער? ס'פלאקערט! פארוואס פלאקערט? זאגט ער, איך בין באלעבאס, א באלעבאס לאזט נישט פלאקערן, האסט א טעות, ס'איז נישט קיין שריפה, א באלעבאס גיבט אכטונג. אין בני ברק איז געווען עפעס איינער האט גערופן צו הרב וואזנער דין תורה, איינער האט אים, איינער איז געגאנגען אין די גאס האט געזען א רויעך גייט ארויס פון עפעס א שטאק, האט ער גערופן שנעל א פייערלעשער, מיט די פירער א פייערלעשער, פייערלעשער איז ארומגעקומען איז ארויפגעגאנגען אויבן אויפן שטאק, און האט געזען אז ס'איז נישט קיין פייער, ס'איז געווען דארטן א יונקערס, אה, דער מכשיר וואס דערווארעמט, וואס גיבט ארויס רויעך, א יונקערס. אה? מכשיר עדים. אה, מכשיר עדים. א יונקערס וואס גיבט ארויס דארטן, גיבט ארויס רויעך. שוין, דער פייערלעשער איז געגאנגען, אבער דער באלעבאס, דער בעל הדירה האט גערופן צו דין תורה דער וואס האט עס באשטעלט, וואס איז? ווייל דער פייערלעשער האט האט אים געשיקט א בריוו ווייל ער דארף צאלן 900 שקל אויף די אויף די אויף די ביקור וואס איז געווען דארטן פון פייערלעשער. זאגט ער, האט ער אים גערופן צו די תורה, פארוואס האסטו גערופן דא א פייערלעשער? דו קענסט נישט קיין טעכנעלאגיע, דו ווייסט נישט דא א יונקערס, וואס רופסטו א פייערלעשער? וואס רופסטו, דו קענסט נישט קיין טעכנעלאגיע. זאגט ער, הציצו לבעל הבירה אמר אני בעל הבירה, ס'זעט אויס א פייער, ס'איז נישט קיין פייער, ס'איז א רויעך, ס'איז נישט קיין פייער, דו מיינסט מ'נעמט, פארשטיי מיר נישט און זעה מיר נישט. און ווי זאגט די חובת הלבבות זאגט אין שער הבחינה פרק ה, זאגט די חובת הלבבות, וכבר נאמר כי חבירה אחת מעוברי דרכים לנו סמוך לכותל, ס'איז געווען א חבירה פון עוברי דרכים, זיי געווען אונטערוועגנס און זענען געשלאפן לעבן א וואנט, א פופציג חברה, אינמיטן נאכט זאגט די חובת הלבבות ובא כלב ועשה צרכיו על אחד מהם, דער כלב האט מטיל צרכים געווען דארטן אויף איינער פון זיי, ונראה משנתו הוי, ער איז געגאנגען שנעל זיך וואשן, אפוואשן, ווען ער האט זיך אפוואשן און ער איז געווען מלא תענית כרימון מדוע דווקא לי, ער האט געזאגט אוי פונקט מיר האט עס געדארפט כאפן, פופציג מענטשן שלאפן דא פונקט אויף אים האט ער עס געמאכט, איז געווען אזוי צוגעכאפט פונקט אויף אים. און ווען ער איז געגאנגען זיך וואשן זאגט די חובת הלבבות האט די וואנט איז די וואנט געפאלן די אלע פופציג זענען געהארגעט געווארן האט ער געווען אז ס'איז געווען א האט ער געזען אז ס'איז געווען א טובה הציץ עליו בעל הבירה אמר אני בעל הבירה ס'זעט דיר אויס א פייער ס'איז נישט קיין פייער נאר איר ווייסט וואס יענער האט געזאגט פארוואס דארפן פופציג מענטשן שטארבן אז דו זאלסט מאמין זיין ס'איז לטובה אז ס'פאלט נישט קיין וואנט מ'דארף אראפווארפן א הא? אה, דו זאלסט וויסן יעדע זאך מען מיינט דא דיין טובה, דאס איז אמונה אן קיין חכמות. אמונה אן קיין חכמות איז טייטש איז אז אונז ווייסט מען דאס איז וואס דער בעל היסח זאגט ואמין איז אן א איד ווייל איד איז דא אי חכמה, און ואמין אמונה איז אן קיין חכמות מען ווייסט ס'איז דא איין אייבערשטער און חוץ פון דעם גארנישט. ער דערציילט ר' משה שטערנבוך. אז מיט יארן צוריק איז אריינגעגאנגען צו סאטמאר רב אפאר גבירים, מען האט געוואלט, מען האט אים געזאגט וועגן זיין דעת תורה, שוין ארויסגעגעבן א צייטונג, און מיט א צייטונג איז לייכטער ארויסצוגעבן די דעת תורה, ס'איז כדאי ער זאל האבן א צייטונג, און די גבירים האבן געזאגט אונז ווילן מיר עס אויסהאלטן, מען האט געפרעגט סאטמאר רב, האט סאטמאר רב געזאגט איך דארף אפאר טעג אויף דעם, אריבער אפאר טעג זאגט בשום פנים ואופן נישט, ער לאזט נישט דעם צייטונג, מען פרעגט פארוואס, מען קען ארויסגעבן דעם דעת תורה, האט ער געזאגט ווייל א צייטונג איז געבויעט אז דאס איז געשען וועגן דעם. און דאס איז געשען וועגן דעם. עס ליינט א צייטונג, ער געוויינט זיך צו כפירה, ער גלייבט נישט ס'איז אלץ נאר פונעם אייבערשטן, איך קען נישט נעמען אויף מיינע פלייצעס אזא אחריות. דער ליינען דעם צייטונג, אפילו דעת תורה מיט מיין דעת תורה מיט אלצדינג, אבער די, איך דארף דאך נישט מסביר זיין וואס איז געשען און וועגן וואס, אבער די עולם ווייסט דאך אליין, עולם דא ליינט נישט קיין צייטונגען, אוודאי און אוודאי, אבער ארום און ארום, פארשטייט איז, איז, דאס איז געשען וועגן דעם און דאס איז געשען וועגן דעם און דאס איז געשען וועגן דעם, דאס איז כפירה. וועמען איז אן קיין חכמות? זאגט אבער מעשה בראשית, מעשה בראשית שטייט די אייבערשטער האט געבענטשט ויברכו אותם אלקים ויאמר פרו ורבו שטייט ביי די דגים, שטייט ביי די פיש, ביי די מענטש, ביי עופות, ויברכו ויאמר להם פרו ורבו, ביי די פירות, פארוואס האט ביי די בוימער, פארוואס האט די אייבערשטער נישט געבענטשט אז די בוימער זאל געבן פירות? פארוואס האט די אייבערשטער נישט געבענטשט די ביימער זאל געבן פירות? ווייל די ביימער ווייסן זיי טוען גארנישט, מ'איז משקה און ס'גייט ארויס פירות, איינער וואס ווייסט איך טו גארנישט דארף מען נישט געבן קיין ברכה, ער איז די מקור הברכה. ווען ס'רעדט זיך איין ער טוט עפעס דארף מען א ברכה פדורי, אבער דער וואס ער ווייסט איך טו גארנישט ער דארף נישט געבן קיין ברכה. גיסט אים אן. די וועלט זאגט אז פארוואס עסט מען פיש שבת? פארוואס עסט מען פיש שבת? ווייל ער האט נישט קיין הענט נישט קיין פיס ער קען זיך נישט איינרעדן ניטאמאל ער טוט עפעס. ער קען זיך נישט איינרעדן אז ער טוט עפעס. אז ער ווייסט ער טוט גארנישט, דאס איז וועם, נישט יענער טוט מיר, נישט איך טו זיך, דאס איז די אמונת איתן, קיינער טוט גארנישט נאר דער בורא עולם אליין, דאס איז די פרשה פון אברהם אבינו, די פרשה פון אברהם אבינו, אבער אברהם אבינו רבותי האט עס געזאגט ואנכי עפר ואפר, ווען ער איז שוין געווען גרויס, ווען ער איז שוין געווען דער גדול הדור. דעמאלטס האט ער געזאגט ואנכי עפר ואפר, וואס זאגט רשי הקדוש ואנכי עפר ואפר? ואנכי וואס זאגט רשי כבר הייתי ראוי להיות עפר על ידי המלכים, איך בין שוין כ'האב שוין געדארפט זיין עפר דורך די מלכים ביי די וואכעדיגע סדרה, און ואפר על ידי נמרוד יענע וואכעדיגע סדרה, לולא רחמיך אשר עמדו לי, ער האט געדענקט שטענדיג אז איך בין גארנישט, איך האב שוין געקענט זיין עפר, ואנכי עפר ואפר כבר הייתי ראוי להיות עפר על ידי המלכים ואפר על ידי נמרוד, לולא רחמיך אשר עמדו לי. אז דער מענטש געדענקט שטענדיג אז ער איז גארנישט. אויב פארשטייט איך עס נאר מיט א מעשה, אן קיין מעשה צו שטעלן. ער דערציילט ר' אשר פריינד'ס איידעם, ר' אשר פריינד'ס איידעם, ער דערציילט איז אמאל אריינגעגאנגען ער טרעפט ר' אשר, ער איז געווען אביסל זייער צורידערט, זייער צורידערט, סארס רגשות, פרעגט ער אים, וואס איז געשען, וואס איז געווען די שווער? זאגט ער, איך וועל דיר זאגן, דא איז אריינגעקומען אמאל איינער, א סיפי מן השוק ממש, א סיפי, נישט געהאט נישט צו עסן נישט צו טרינקען, איך האב גענומען איך האב אים געגעבן צו עסן צו טרינקען, איך האב אים אנגעטון קליידער, איך האב אים געשיקט פארראכטן די ציינער, די ציינער געווען צו פארפוילט, איך האב אים פארראכטן די ציינער, איך האב אים געגעבן צו עסן צו טרינקען, ער איז געווען א סיפי, צו עסן צו טרינקען קליידער, איך האב אים שפעטער געגעבן קאנווערטן און אנגעהויבן צו טיילן, איך געווען דער בעל צדקה, און אנגעהויבן צו טיילן קאנווערטן, און לעצטנס האט ער הייבט ער אן מיט טענות, אוי טענות מען געבט מיר נישט גענוג כבוד, וכו' וכו' מען געבט נישט גענוג כבוד. איז ער געווען צערודערט. פרעגט אים די איידעם, דער שווער קען מיר זאגן דעם נאמען איך וועל זיך מיט אים מטפל זיין. דער שווער זאל מיר זאגן דעם נאמען, דעם נאמען זיינער, איך וועל זיך מטפל זיין מיט אים. האט ער אים געזאגט, דער נאמען איז אשר פריינד. יא, רבותי. ער האט עס געזאגט, איר פארשטייט, יעדער איינער מיט זיין נאמען, דו ווייסט, דו ווייסט דאך, איך ווייס דאך, דאס האט אברהם אבינו געזאגט, איך ווייס איך בין געווען עפר, איך ווייס איך בין געווען עפר, און ממילא ווייס איך, איך, איך ווייס אז אלץ, אלץ נאר דער אייבערשטער אליין. מוזטו געדענקען כסדר והאמין אן קיין חכמות אז, אן די איד, אן קיין חכמות אז אלץ איז נאר דער בורא עולם אליין. משה פריינד, דארף נישט יעדער איינער קען זיין נאמען אויסרופן, מגולה עד ג'ול. דער אור החיים הקדוש די פרשת עקב וואס ער זאגט דארטן והיה אם שכוח תשכח את ה' אלוקיך זאגט ער שצריך לתת ליבו על טובתו כמו השם עושה לו כסדר געדענקען אויף די טובות אז די אייבערשטער האט עס געמאכט ס'איז שוין. ער האט נאר טענות אויף נאך, פארשטייסט? ער האט שצריך לזאת ליבו על טובתו כמו השם עושה לו. ודבר זה זאגט דער אור החיים הקדוש יראה תמיד להכיר בוראו והשגחתו עליו, זאגט דער אור החיים הקדוש ותחילת תחבולות יצר האדם היא להשכיחו דבר זה ודרך זה יכנס לעבדו, ער וויל אים משכיח זיין די טובות וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, וועסט געדענקען שטענדיג די טובות מיט דעם וועסטו דערקענען השגחה פרטית, דאס איז געווען והאמין בהשם. פרשה פון אמונה, האמין בהשם. א מורא'דיגע ווארט אין אמונה די וואך, וואס איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו ס'איז דא עפעס א שטערקערע ווארט פון דעם, א פחד, עפעס א, די דברי ישראל לערנט פשט אין מדרש, ער זאגט ס'איז נישטא, ס'האט נישט קיין אנדערע פשט די מדרש. די וואך שטייט א מורא'דיגע מאמר רבותי, וואס הייסט דאס אמונה? נורא נוראות. דער מדרש זאגט די וואך, ווען שרה איז געווען ביי פרעה, ביי פרעה אין צימער דארטן, ווען זי איז געווען דארטן ביי פרעה אינעווייניג פארמאכט, אברהם אבינו איז געווען אינדרויסן, זאגט דער מדרש כל אותו הלילה היתה שרה שטוחה על פניה, שטוחה על פניה איז געדאווענט, שטוחה על פניה האט זי געדאווענט, כל אותו הלילה היתה שרה שטוחה על פניה ואומרת, רבונו של עולם האט זי געזאגט, אברהם יצא בהבטחה, אברהם אבינו איז געגעבן הבטחה. ואעשך לגוי גדול ואברכך ער איז ארויסגעגאנגען מיט הבטחה ואני יצאתי באמונה ואברהם מבחוץ ואני בתוך הסירה אברהם אבינו איז אינדרויסן איך בין אינעם פעקל נאכאמאל כל אותו הלילה היתה שרה שטוחה על פניה ואומרת אברהם יצא בהבטחה ער האט געקריגן הבטחה ואני יצאתי באמונה ואברהם מבחוץ ואני בתוך הסירה איך בין אין פעקל אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל מה שאני עושה בשבילך אני עושה, והכל אומרים על דבר שרה אשת אברהם, אלע וויסן נאר פאר דיר. דער א מורא'דיגע ווארט, איך פארשטיי נישט, וואס איז געווען טענה פון שרה, וואס איז געדאווענט? אברהם אבינו איז ארויסגעגאנגען מיט א הבטחה, איך בין ארויסגעגאנגען מיט אמונה, און אברהם אבינו איז אינדרויסן איך בין אין פעקל, וואס פארשטייסטו נישט פשוט? אברהם אבינו האט געהאט א הבטחה דערפאר איז ער אינדרויסן, ער איז נישט אין פעקל, דו האסט נישט קיין הבטחה, ביסט ארויס מיט אמונה ביסטו אין פעקל. וואס איז דא דא שווער צו פארשטיין? וואס איז געווען די טענה? פרעגט ער. ס'האט דאך נישט קיין פשט, וואס איז פשט דא אין מדרש? דמכאן יש להוכיח די פשט אין מדרש איז איין זאך, אז אמונה איז אסאך א גרעסערע כח ווי הבטחה פון רבונו של עולם. נורא נוראות. און מכאן יש להוכיח זאגט ער די פשט אין מדרש איז כח אמונה איז גדול יותר מן ההבטחה ווי די אייבערשטער זאגט צו א מענטשן. ש ואם הקדוש ברוך הוא מיטיב למי שמבטיח אותו, אויב דער אייבערשטער איז מיטיב פאר איינעם וואס האט אים צוגעזאגט מכל שכן למי שמאמין בו. וזו היתה טענתו, אנדערש האט נישט פשט די מדרש זאגט. וזו היתה טענתו, דאס איז געווען די טענה פון שרה, אברהם יצא בהבטחה, ואני יצאתי באמונה שהיא גדול מן ההבטחה, אמונה איז דאך גרעסער פון הבטחה, און לבסוף אברהם מבחוץ ואני בתוך הסירה, איך בין דאך ארויס מיט אמונה וואס איז גרעסער פון הבטחה. אמר לו הקדוש ברוך הוא כן הוא האמת, דו ביסט גערעכט דאס איז די אמת, וכל מה שאני עושה בשבילך אני עושה, היינו בשביל האמונה שבך שהיא גדולה מן ההבטחה שהבטחתי לאברהם, דאס איז די אמת, די אמת איז כל מה שאני עושה בשבילך אני עושה, האמונה איז גרעסער פון הבטחה פון רבונו של עולם, איר ווייסט וואס מען רעדט דא? והכל על דבר שרה היינו על דבר האמונה כאמור ודי למבין. יעדער איינער מיט זיין ווייטאג, איש כל יעקב ממתו משיח איש איש נגד אחר, איינער קען נישט שלאפן ביינאכט, וואס איז, האט א זון פון 38 יאר, נאכנישט קיין חתן, האט אפאר קינדער אין די גיל, קען נישט קיין שלאפן ביינאכט, דער צווייטער קען נישט שלאפן ביינאכט, ער האט נאכנישט קיין קינדער, דער דריטער חובות א בארג א אנזעץ, דער פערדער ווארטן די קינדער זאלן תשובה טון. דער פיפטער ווארט אויף א רפואה, אייבערשטער רחמנות. איך מיין די אלע חברה וואס קענען נישט שלאפן ביינאכט, זאל מען ס'קומען אליהו הנביא, איך זאג דיר צו עסט האבן א רפואה, זאלסט שלאפן רואיג ביינאכט, איך זאג דיר צו אלע אלע גייען אונטער חופה די יאר, אלע פארזעצטע קינדער דיינע, איך זאג דיר צו גייסט גייסטו ארויסגיין פון אלע חובות, אליהו הנביא! אה איינער האט דא נישט געשלאפן רואיג? דער נישט אליהו הנביא, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט, דער רבונו של עולם אליין! זאגט ער אמונה איז גרעסער, ווען דו גלייבסט איז גרעסער פון הבטחה, איז שלאפטס רואיג, ווער שלאפט שוין זעה איך, און גיי שלאפן רואיג, שטייסט איצט דא, כח פון הבטחה, קומט א צווייטער און ער טענה'ט, יא אבער ווער בין איך, איך קען גלייבן, איך קען בוטח זיין, ווער בין איך, וואס בין איך, זאגט דער זרע קודש לייג קאפ, רבי נפתלי ראפשיצער, ואם ואף אם אמור יאמר האדם. ואף אם אמר יאמר אדם זה, לייג גוט קאפ, זה יהיו עמו איז צדיק, איך קען גלייבן. האט געקענט בוטע אויס יוכל לפתוח בשם שלו יקפח שכרי ויאכילני פרי מעשיו ווען איך וואלט געווען אן ערליכע איד אבל אני יודע בעצמי מעשיי שלא יצאתי ידי חובתי נגדו יתברך שמו איך ווייס דאך אבער מיינע מעשים אז איך האב נישט יוצא געווען איז אם כן איך אוכל לבטוח בשם שיגמול לי טובות מה שאינו לפי תגמול מעשיי ווי קען איך בוטח זיין אין אייבערשטן איך בין דאך נישט ווערד. זה עצת יצר הרע, די ווערטער דאס איז יצר הרע, זאגט ער, די ווערטער דאס איז יצר הרע, זאגט ער, פארוואס? ווייל אבל באמת לא כן הדבר, יעצט ביסט מגלה דעם אייבערשטער, מיר אלוקים השם יתברך טוב ומיטיב לרעים ולטובים, וטוב השם לכל, ולכן בטחון איז לשון תיכה ודיבוק, ווייל ס'קלעבט, קלעבן מיט בטחון האקט נישט אין קאפ אריין, אן קיין חכמות, בטחון, תיכה ודיבוק, טייטשט ער א פסוק די וואך, דער זרע הקודש, זאגט דאס איז טייטש והאמין בהשם. איך זאג איך קען נישט בוטח זיין ווייל איך בין נישט ווערד, איך ווייל איך בין נישט קיין ערליכע איד. זאגט ער וויפיל איך האלט זיך קליין איז אברהם איז איך בין טאקע קליין, איז אברהם אבינו האט זיך געהאלטן אסאך קלענער אנכי עפר ואפר, און אפילו איך האמין בשם פארוואס ווייל יחשבה לו צדקה די האלטן אייבערשטער מאכט צדקות אפילו מיט איינעם וואס איז עפר ואפר, און ממילא איז דאס עצת יצר הרע צו טראכטן זאגט ער די זרע קודש דא ווייל והאמין בשם ווייל יחשבה לו צדקה, אייבערשטער מאכט צדקות, זאגט ער שאברהם אבינו חשב. שהגם שאינו ראוי לפי מעשיו, כמו שאמר לעצמו אנכי עפר ואפר, אך עם כל זאת יעשה עם השם צדקה ובטח בקדוש ברוך הוא שיעשה עמו צדקה. מאכט א שאלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נאך א סעיף די וואך אין אמונה. א סעיף וואס אנגעהויבן מיטן חתם סופר ער האט אנגעהויבן חתם סופר און זעהן ווי ראשונים לערנען די וואך עפעס פשט עפעס א נקודה וואס דאס הייסט אמונה אנגעהויבן מיטן חתם סופר זאגט עס אויף די הפטורה די וואך שטייט יתן אויף אברהם אבינו יתן כעפר חרבו כקש נידף קשתו אברהם אבינו האט געגעבן זיין חרב כעפר חרבו כקש נידף קשתו. פרעגט דער חתם סופר, אברהם אבינו וואס מען האט געלערנט אין חדר האט מען געלערנט אין חדר אז ער האט געווארפן עפר און ס'איז געווארן חרב, יא? און וואס הייסט יתן כעפר חרבו דארף שוין פארקערט יתן עפרו כחרב. יתן כעפר חרבו פונקט פארקערט יתן עפרו כחרב די עפר על כן נראה לעניות דעתי על דרך הפשוט. זאג איך חתם סופר אז אברהם אבינו נהג מנהגו של עולם, ער האט געהאלטן א חרב מיט א חץ און געשאסן דארטן, ער האט געשאסן דארטן חיצים, נאר דא אין קאפ איז דער חרב געווען פונקט ווי עפר, ס'איז גארנישט נישט, און דערפאר האט עס מצליח געווען, געלייגט אלע מלכים אין דר'ערד אריין. יתן כעפר, הערט דעם לשון, על כן נראה לעניות דעתי על דרך הפשוט שאברהם אבינו עליו השלום נהג מנהגו של עולם, אלץ געפירט מנהגו של עולם, ירו חיצים בקשתו והרג חרבו נגד אויב, שלא לשנות מנהגו של עולם, אך בעיניו, אין זיין קאפ דא, היה חרבו כעפר, ס'איז גארנישט, קשתו קש נידער, שלא יבוטח בחרב וחנית ולא בקשת וחיצים, כי היה בעיניו כלא היה, על דרך ציץ מיכל המלחמה להשם התשיעו. האט געמאכט די האט געמאכט די השתדלות אבער ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט, ס'איז די אייבערשטער אלעס. נישט קלאר? מאך מיר השתדלות, אבער וויסן אלץ די אייבערשטער. הרב דעסלער איז געווען א גרויסער בעל מח, האט געפרעגט אמאל דעם חזון איש א שאלה, ער האט א מורא'דיגע תשובה וואס דער וואס דער איך מיין די עיקר דא די סיום וואס דער חזון איש האט אים געענטפערט איז נורא נוראות. ער האט געפרעגט דעם חזון איש א שאלה, אז אונז ווייסן מיר די כלל מעלין בקודש ולא מורידין, טא ווי קען פארקומען ביי שמונה עשרה הייבט אן אתה חונן לאדם דעת, ביז פארשטיין א תוספות, שפעטער השיבנו אבינו תורתך, קרבנו מקרב נסיך, החזירנו בתשובה שלימה לפניך, סלח לנו מעמקי חטאנו ומחל לנו מעמקי פשענו, שפעטער נאך אזוי רוחניות'דיג געווארן, שוין תורה'דיג, שוין אלט, שפעטער היינו ועניינו רפאינו ברך עלינו געלט, וואס גייט דא פאר? אונז ווייסט מען דאך די כלל המעלים בקודש ואין מורידין, אזוי האט ער געפרעגט דעם חזון איש, פרעגט אים חזון איש נו וואס זאגט איר? האט ער געזאגט פארן חזון איש אז ער האט געטראכט אז ער האט געטראכט אז ס'איז נישט קיין ירידה, פארוואס אז ס'הייסט נישט קיין ירידה פארוואס? ווייל אויף וואס דארף א מענטש רפאינו? ער וויל דינען דעם אייבערשטן, און דאס רוחניות, פארוואס ברך עלינו? פארוואס דארף ער געלט? ער דארף מאכן שבת, דארף ער מחנך זיין קינדער, חתונה מאכן קינדער, און דאס איז אויך רוחניות, דערפאר הייסט עס נישט קיין ירידה. אזוי האט דער הרב דעסלער געזאגט אין חזון איש, הערט גוט, האט דער חזון איש אים געזאגט לדידי. קשיא מעיקרא ליתא, די קשיא הייבט זיך בכלל נישט אן, זאגט א פחד, די קשיא הייבט זיך בכלל נישט אן, פארוואס? ווייל א מענטש שטייט און שרייט רפאיני, רבונו של עולם איך גלייב נאר דו ביסט די דאקטער, איך גיי צו דעם דאקטער, דעם דאקטער אלץ השתדלות, איך גלייב נאר אין דיר, נאר דו קענסט מיר אויפהיילן, ברך עלינו, נאר דו גיבסט פרנסה, איך מאך, איך ארבעט דא, איך ארבעט דארט, אלץ פיסטע מעשות, ס'איז השתדלות, אבער די עיקר נאר, נאר דו ביסט אליין, דער הכרה איז גרעסער פון תורתך און גרעסער פון עבודתך און גרעסער פון תשובה שלימה לפניך. און נישט נאר דאס זאגט אים די חזון איש, ער האט אים געזאגט נאר נאך וואס דו האסט געבעטן אתה חונן, און נאך וואס עס איז געווען מהשמיים לצרכיך, נאך אכזרים תשובה שלימה לפניך, און נאך דעם סלח לנו קענסטו אנקומען צו דעם דרגה פון אמונה, צו גלייבן אז נאר דו ביסט דער דאקטער און נאר דו ביסט די ברוך אליין. הייבט זיך בכלל נישט אן די קשיא, דאס איז מעלים בקודש, ביסט ארויף דא זאגט ער. די אמונה והאמין בהשם. די געשריי, די אמת'ע געשריי פון רפאיני, טייטש איך האלט אז נאר דו ביסט דער דאקטער, איך גלייב נישט אין עפעס אנדערש. ברוך אליין אז נאר דו. און די מעשה איז אזוי, אויב רפאיני רפאיני אבער לא מזוהה ווייל ער יאגט זיך צום דאקטער, צו ברוך אליין ברוך הג'ונים ווייל ער יאגט זיך צום באס, איז ביי דעם דארף מען אכטונג זיין טאקע מעלים בקודש ולא מורידין. ער פארשטייט אז דא איז דיין אדרעס נישטא קיין אנדערע אדרעס. אז ער ווייסט אז נאר דא אזא שטייגער זאגט די מלבים די וואך, די עולם געדענקט די פסוקים ויאמר מלך סדום אל אברם תן לי הנפש ורכוש רכוש נעם פאר דיר קח לך ויאמר אברם אל מלך סדום הרימותי ידי הרימותי ידי אל השם קל עליון אם אחית ואצרוך נעל אם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברם. דו זאלסט מיר נישט קומען זאגן אז דו האסט רייך געמאכט אברהם אבינו, פרעגט דער מלבים, אלע ווייסן שטענדיג אז א מנצח במלחמה קריגט שלל, און אלע ווייסן אז דער מנצח איז געווען אברהם אבינו און נישט מלך סדום, מלך סדום איז שוין געווען אין דר'ערד. יא? און וואס הייסט ולא תאמר אני העשרתי את אברהם? ווער העט זיך איינרעדן אז ווער העט זיך איינרעדן אז מלך סדום האט דא העשרתי את אברהם? אז אלע ווייסן אברהם אבינו גענומען א צייך קומט זיך אים די שלל וואס איז לא תאמר אני אפילו ער העט זאגן אני העשרתי את אברהם ווער טענה'ט צו זיי? ווער האט געזאגט דעם מלבים אזוי? אז אברהם אבינו האט געזאגט צו מלך סדום הרימותי ידי די האנט הייב איך אויף צו שרייען אז די האנט האט נישט געמאכט גארנישט. די האנט איז סך הכל געווען א חרב בידי השם יתברך, די האנט האט גארנישט געמאכט, ממילא קומט זיך מיר נישט קיין שלל ווייל איך בין נישט דער מנצח. זאגט ער מוז איך נישט נעמען פארוואס ווייל ולא תאמר, וואס הייסט לא תאמר, די האנט דו זאלסט נישט זאגן, זאגט ער הרימותי ידי, ולא תאמר די האנט זאלסט נישט זאגן אני העשרתי את אברהם, זאל עס וויסן ס'איז נאר די אייבערשטער אליין, יא געארבעט אבער אבער ס'איז אלץ נאר די אייבערשטער אליין, ס'איז נישט קלאר. הלוואי ווען ס'איז קלאר. ולא תאמר. זאלסט זיך אנשארען כבבא מעשית אני העשרתי את אברהם. אזא שטייגער, מיר גייען אביסעלע יעצט ארויף צו ראשונים. די וואך שטייט ביי ברית בין הבתרים, די עולם געדענקט א פסוק? וויאזוי האט זיך אנגעהויבן ברית בין הבתרים? ויאמר אליו אני ה' אשר הוצאתיך מעיר כשדים. דאס זאג איך יעצט, דאס דאס שטייט רבינו מיוחס, ווער איז רבינו מיוחס? פון די ראשונים. זאגט דער רבינו מיוחס, וואס הייסט אני השם אשר הוצאתיך מעיר כשדים? ווער ס'האט מעביר סדרה געווען יענע וואך געדענקט סוף פרשה וואס עס שטייט, ויקח תרח את אברם בנו ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו ויצאו איתם מעיר כשדים, תרח האט אים ארויסגענומען פון עיר כשדים. ער איז אנגעקומען קיין חרן, אין חרן האט דער אייבערשטער געזאגט לך לך, אין חרן, אבער פון אור כשדים האט תרח ארויסגענומען, און וואס הייסט אשר הוצאתיך מאור כשדים, פרעגט רבינו מיחס, אשר הוצאתיך מאור כשדים, פון אור כשדים האט תרח אים ארויסגענומען, ויקח תרח האט ער ארויס ויצא איתם מאור כשדים, מען איז געקומען ביז חרן, אין חרן, דער אייבערשטער זאגט לך לך, וואס הייסט מאור כשדים? זאגט ער דריי ווערטער, פינף ווערטער, זאגט דער רבינו מיחס, המקום נתן בליבו של תרח לצאת מעיר כשדים, לצאת משם. געהערט? אשר הוצאתיך, ס'איז נישטא קיין תרח, תרח האט געוואלט, תרח האט געמיינט, ס'איז נישטא, תרח! דאס בין איך. המקום נתן בליבו של תרח לצאת משם. אשר הוצאתיך, איך האב דיך ארויסגענומען פון דארטן. ווייל דער וואס מיינט תרח האט ארויסגענומען, איז א תרח! אבער די וואך הייבט זיך אן פרשה של אברהם אבינו, די אמונה, המקום נתן בליבו של תרח לצאת משם. וואס הייסט המקום נתן? דאס איז אין יעדן אינזיכט, ס'איז נישטא יענער האט געוואלט מאכן, איך האב געוואלט מאכן, ער האט געוואלט, ס'איז נישטא, ס'איז אלץ המקום נתן בליבו. די זעלבע שטייגער שטייט אין ראשונים, מיט די עולם האלט איך יעצט נאך מפטיר יונה, יעצט פאר אפאר וואכן צוריק איז געווען מפטיר יונה. הא? שוין כמעט א חודש פון יום מפטיר יונה, יא. ווי געדענקט מפטיר יונה שטייט ויאמר ה' לדג ויקי את יונה האט ארויסגעבראכן יונה. דער עולם געדענקט די פסוק ויאמר ה' לדג. דער דג איז געווען א נביא? די אייבערשטער האט גערעדט צום דג? די אייבערשטער האט גערעדט צום דג? זאגט דער אבן עזרא ניין, נאר דער רצון פון דעם דג אויסצוברעכן איז געווען ויאמר ה'. זאגט ער ויאמר השם זאגט ער דרך משל שהכרחי לעשות חפץ השם, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א רצון, דער אייבערשטער האט נישט גערעדט צום דג, זאגט דער אבן עזרא, נאר וואס דער וואס האט אים געוואלט ברעכן, דאס איז געווען דער אייבערשטער האט אים געוואלט אויסברעכן, ויאמר השם לדג ויקץ יונה, און זאגט דארטן דער רדק, הער את רצונו שיכנו אל היבשה, דער אייבערשטער האט אים געמאכט דער רצון, צי דאס איז תרח זאל ארויסגיין פון אור כשדים, צי דער דג זאל אויסברעכן יונה, ס'איז אלץ דער אייבערשטער ויאמר השם לדג. ס'איז נישט נאר אויסברעכן יונה, נאר אפילו ווען איינער קומט ברעכן אויף מיר, דאס איז אויך דיין השם. זאל אפגעהיטן ווערן. ויאמר השם לדג, אז אלץ זינגען ויאמר השם. אשר הוצאתיך מאור כשדים המקום נתן בליבו של תרח. דאס איז געווען יום כיפור האט ער געליינט מפטיר יונה. נאך יום כיפור איז געווען סוכות. מיין גייט דער זייער יום כיפור סוכות הושבתי את בני ישראל, דער עולם געדענקט די סוכה י"א צוויי שיטות רבי אליעזר ורבי עקיבא וואס איז געווען כיפור סוכות הושבתי. רבי אליעזר לערנט ענני כבוד הוי. רבי עקיבא אומר, סוכות עשו להם. זיי האבן זיך געמאכט סוכות, וואס הייסט זיי האבן געמאכט סוכות? זאגט רשי דארטן, מפני החמה בשעת חנייתן היו עושין סוכות. וועגן די זון פלעגט מען זיך מאכן סוכה'לעך. דער מעיין גנים, ער פרעגט דארט, ער פרעגט דארטן אויפן פלאץ, איך פארשטיי נישט, בשלמא לויטן דיי ענני כבוד פארשטיי איך, מיין ידע איז אז סוכות איז שבת איז נייס איך האב געמאכט ענני כבוד, אבער לויטן דיי אז סוכות האבן זיך געמאכט אליין סוכה'לעך, וואס הייסט הושבתי, דאס איז די אייבערשטער געמאכט, די עולם האט דאך געמאכט סוכות. די עולם האט דאך עס געמאכט, זאגט ער, דאס איז די טייטש, אבער דו דו מאכסט גארנישט, דאס איז הושבתי, די צוקערלעך וואס דו האסט געמאכט דאס האב איך געמאכט, דאס למען ידעו דורותיכם אריינגיין אין קאפ, למען ידעו דורותיכם דו מאכסט גארנישט, כי בסוכות הושבתי, די צוקערלעך וואס דו מיינסט דו האסט געמאכט, נישט נאר די ענני כבוד, דאס זאגט די גמרא רבי עקיבא אומר ענני כבוד, אלץ א שפיל. זיך גוט אריינלייגן אביסל אין קאפ די פרשה פון אמונה, נישט מעביר סדרה זיין ווי א קליין קינד, נאר פארשטיין ווי זיי זאלן משנה זיין דעם גאנצן בליק פונעם מענטשן אין די אמונה, פון די אמונה פון די זאך, די לעבן אין אמונה. ווי ברענגט דארטן די דברי ישראל ברענגט פון רבי ר' חאצקל קוזמירער, אז רבי חאצקל קוזמירער האט געזאגט אז א מענטש גייט 10,000 טריט א 10,000 טריט, עשרת אלפים מצוין. און ווייסט איך זאגט אוי א שאד איך בין געגאנגען דארטן קען גיין דורך דארטן איי און ביבער קוק וועם איך האב נאך דא אנגעטראפן יעצט אוי א שאד איך בין געגאנגען דארט איי בוי דאן גייט ער זאגט ער 10,000 טריט און ער גלייבט נישט אויף יעדן טריט ס'איז השגחה פרטית זאגט ער א שאד אויף מייכל מצד הגבור אין די פרי ס'א ברכה לבטלה. והאמין בהשם. יעדע טריט, אלעס דינג השם מצד הגבור קונני. ממילא איז, ווי זאגט ער, א עצה הימין הפרי הבטחון. די פייער, ווי זאגט דער באסיין די וואך, דער באסיין זאגט די וואך, ווי פארשטייסטו אברהם אבינו, לך לך מארצך לאזט אפ א טאטן, מאכט בלאטעך און ביז ווי, ווי? אל הארץ אשר אראך, איך ווייס נישט ווי, גיי. ווי אזוי מאכט ער דאס? ווי אזוי מאכט מען דאס? לאזט אפ אלצדינג, טאטע שוועסטער אלץ, ווי? אל הארץ אשר אראך, ווי אזוי? זאגט ער ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה, זאגט ער בטחון, בטחון גימטריא 75, איז בטחון א מענטש שטענדיג מסודר, ער גייט, ער אלץ איז זעכטיג, ס'איז בטחון אין אייבערשטן, בן חמש שנים ושבעים שנה, דאס איז די תורה פאר אונז ללמדנו, מיט בטחון. ווער עס האט געזאגט, א מענטש פרעגט אזוי, הא? א מענטש האט צוויי שאלות, אויפן עבר פרעגט ער למה? פארוואס? און אויפן עתיד פרעגט ער מה יהיה? וואס וועט דא זיין? וויפיל גימטריא למה? 75. למה איז גימטריא 75. וויפיל גימטריא מה יהיה? מה איז 45, יהיה 30. יהיה 30 מה 45 יהיה איז אויך 75. למה איז 75, מה יהיה 75. למה פרעגט אויפן עבר מה יהיה אויפן עתיד, די תשובה איז איין זאך, בטחון 75. ועבר מחומש שנה ושבעים וצייסן וכו'. בטחון אין בורא עולם. בטחון איז די טייטש, די חובת הלבבות ברענגט אין אנהויב שער הבטחון. אנהייב פרק א', זאגט ער דארטן מהות הבטחון היא מנוחת נפש הבוטח, דער מענטש איז רואיג, פארוואס? מהות הבטחון מנוחת נפש הבוטח ושיהיה ליבו סמוך על מי שבטח עליו, די הארץ איז סמוך על מי שבטח עליו שיעשה הטוב והנכון לו בענין אשר יבטח עליו, ער איז רואיג, ער ווייסט אז ער האט אין דעם בוטח אויף אים, און דער מענטש איז רואיג.